Ha? Anak, dere! May sasawan lot. Oo. Bawal na lang lamas doon. Galing. Eh, Dere, ito anak. Raisa na po, Raisa na po. Susoy. Oh. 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 Baboy na po, baboy. bit ang suka lot. Raisa na po, Raisa. Itong sa bitsin mo, bato bitsin. Tangkang labad. Tantang na po. Ay, tantang eh. Raisa lang po. Raisa na po nun. Raisa na po, Raisa. Raisa. Tayo, Raisa. Usuka. Sige na. Sayaw na. Sige, sayaw. Move. Kasama. Be, dance. Kasap naman na. Sige na. Sige na ma, kau na ma. Gigi. Mag-pray pa. Ay, asang kanon na to? O, tara. Kuha tong kanon. Naman dito din natin. Wala. Dagay yung kanon me. Gamay rin kau nun. Ako lang ito ba? Alay. Yung birthday amoy. Paslo si amoy. Dihandaan na, mangayo ka. Asa ba mo lamas dito? Lang urole na esa. Call! Call! Wala ka, uy. Antoy! Ito, dito. Antoy. Diba? Hindi plato. Kato. Ay, may inasalo lang mo yung pagdalang plato. Hindi ko na kung amo rin. Isa lang mo eh. Ha? Ang baga mo panabot. Ate, Simple celebration lang mo. Simple celebration lang yun. Ay, kasi yun. Saan naman kamoy eh? Nagani? Yan ay dali mo man. Pila na edad mo mo eh? Ay, ito. Oy, pila na edad mo?